Grand maître Julien ty any fositra rehetra tondra ny rety voromay reto ohatrany karazana milisy mihitsy amin'ny fotoana zao any Benita sy miaraka ngalao vy ngalao vato tsy enkenay io mamono gn'anakay manahaky an'io hanagnanay va la baka andafy agny aka hangalana ho azy am-pelatagnanay ro hamono anao anay fa mietsefa nareo fa maty raha eto rahay masikoro eto hinaniketo amy benetseto hinaniketo zao fiarova tany gny mahafaty olo fa tsy raha nisy nanday valagny antagna ka tinifitsy tsy azo tovogna moa zao fa izay gny marina ary I volagny zao ino gny pi démissionnereo miaramila reo laha feto ary aia gny ordre démission ndrozy laha feto ka tifitsy ro atao tifitsy olo mivorivory rano tabika manday rano ty finoman'olo rano gn'atoy fantsakan'olo gn'atoy ka ze ho mivorivory eo ka ho tifirinao tsy olo tratsy ambalanao omby agny tifiry avao atao sainakoho rahay atoy io amy fiarovagna ny toy tany toy ato maty manahaky an'ireo tifiry militseto ka la miboaka ampitokatona toy aia gny raha hanahaky atoy ka io ao tsy enkenay holaninareo ritseto rahay ka atamperonareo ty raha la raha bazy ao ro andabosin'izao ao atampero atsaharo io bazy io la raha iro magniraky autorité handany anay atoy manahaky an'izao nareo vatona sandratsy gny tany agny ampitan-dranomasina agny diaspora agny mangataky anareo rolahy fa izao gny raha manjoanay ato mangataky gny hetsiky ataonareo rahay mba hiarova gny tany toy fa réserve naturel parc naturel gny firano be toy ato sady foto tsy ivelomany gn'ainy gn'olo ato ka horavany zao vazaha zao baka andafy agny la raha foto tsy avy amindrozy ro isehoany zao ka magniraky gny manampahefaka ny avian'izao eto hamonovono anay atoy amin'ny fiarovanay any toy taninay toy tsy mety la mangataky anareo manampahefa mangataky anareo diaspora solo agny vatona sandratsy gny tany ampitan-dranomasina agny lahy hanenty zao toedra raha hinaniky miseho eto zao atambaronareo koa gny herinareo lahy mba hamonjy anay atoy amy fiarova Grand maître Julien ty any fositra rehetra tondra ny rety voromay reto ohatrany karazana milisy mihitsy amin'ny fotoana zao any Benita sy miaraka